Ari kuha. Ay, maligo na amo ang buotan nga bosser. Kalubog lang oy kay kakuan kabalod. Ay buhi para makaligo gid siya. Ibasa. Ay, very good. Naligo na jud. Ay. Tusuga oy. Ligo na amo baby Bowser. Among good boy Bowser. Ay buhi kamutakas na. Paligua anay, paligua. Langoy sa Bows. Giligo. Para humot na momot. Nikuyog si Bowser kay maligo kuno siya pud siya dagat. Balod kaayo na dagat kay lumot guys. Lumoton kay balod kaayo. Di na siya. Bebe para humot na humot. Ligo. Hi, good afternoon everyone. Mga ligo ta dire. Dapita sa Concord, Bantayan Island. Barangay Concord. Balod kay sanan or maligo lang ta. Kay taod na tawa mga ligo og dagat. Libre ning aning ligo, walay entrance. Walay entrance fee. Oh, sige, pati si Bowser libre ligo. Ligo Bows para humot na Bows. Nagamaglumot. Okay, thank you for watching. Okay, buotan amo dogi, naligo na jud siya. Okay, Bows, thank you. Ali. Okay, diala ka hulata, ligo sa mi. Hi guys! Naay nag-surfing nga mga bata. Di man ni magselfie kay gamay ra magaining balod. Okay guys, thank you for watching. Human na ko og kaligo. Okay, minasan arigatou gozaimashita. Mata yoroshiku. Dewa, sayonara. Shout out sa aking mga loyal followers and subscribers and viewers. Thank you very much. Sa hindi pa nakapag-subscribe or follow, please follow. Thank you.